Este audio es un relato tranquilo para despejar la mente y descansar. Está pensado para escucharse sin atención activa, dejando que la voz y el ritmo acompañen el descanso mental. En un instante breve aparecen recuerdos suaves ligados al mar, como destellos de un viaje antiguo que surge y que luego se va. Después, todo vuelve a la calma. La intención es simple: bajar el ruido interno y descansar. Imagina el mar. No cuando está agitado, sino cuando parece estar en pausa, como si también necesitara un pequeñito descanso. Las olas llegan despacio, no traen urgencia, no empujan, van y vienen con un ritmo que no exige atención, solo compañía. Puedes dejar que el sonido esté ahí, sin seguirlo, sin analizarlo, como un fondo constante que no pide nada a cambio. Ahora realmente no hay nada por resolver en este momento. No hay nada que tengas que ordenar. Este es un momento en el que no se espera nada de ti. No es necesario. A veces, cuando todo se aquieta, la mente intenta llenarse sola. Aparecen imágenes sueltas, pensamientos que no llevan a ningún lado, recuerdos sin forma definida. El mar conoce ese movimiento. Por eso no se detiene. Por eso no acelera. Simplemente continúa. Cada ola llega a la orilla, toca la arena y se retira sin dejar huella. Nada insiste. Nada se queda más de lo necesario. Tu cuerpo empieza a notarlo poco a poco. Los hombros bajan, la espalda se acomoda y el peso se distribuye mejor. La respiración encuentra su propio ritmo. No hay necesidad de dirigirla. No hay que cambiarla. Sucede sola, como sucede el movimiento del agua.
Este es un espacio sin exigencias, un lugar donde no hace falta sostener nada, donde todo puede aflojar un poquitito más. Con el paso de los minutos, el mar se vuelve más amplio. Ya es difícil distinguir una ola de la otra. Todo forma un movimiento continuo. En ese fondo tranquilo, por un instante, puede aparecer un recuerdo. Sí, un recuerdo de un viaje antiguo, una tarde junto al mar, con la compañía perfecta, el brillo del sol bajando y tal vez una sonrisa lejana mezclada con el viento y el agua. No dura mucho, no necesita durar. Es solo un destello breve, como una imagen que se refleja en el agua y desaparece cuando la superficie se mueve. Ese recuerdo no arrastra emoción, no pide ser entendido, solo pasa y deja el espacio libre otra vez. Todo vuelve a la calma, al sonido constante, al ritmo que no cambia. El viento rodea el cuerpo despacio, no te empuja, no te incomoda, está ahí, como una presencia muy suave. Si algún pensamiento aparece ahora, no hace falta seguirlo. Déjalo pasar, así como se deja pasar una ola que no se intenta retener. El horizonte permanece quieto, no apura, no espera nada. Marca un límite suave entre el cielo y el agua. Aquí el tiempo no pesa, no se adelanta, no se atrasa, simplemente transcurre. Ten en cuenta que el descanso no siempre es dormir. A veces es soltar el esfuerzo de estar atento a todo el tiempo. Permite que el silencio haga su trabajo sin ser observado. El mar nunca, nunca se guarda nada. Por eso su movimiento es constante, es libre, es muy tranquilo. Siempre va, siempre vuelve.
La luz empieza a bajar lentamente. Los colores se suavizan. Nada desaparece de golpe. Todo se acomoda sin apuro. Los sonidos se mezclan hasta formar un fondo continuo. No hay uno más importante que otro. Todo acompaña. Ahora no hay nada urgente. No hay nada que decidir. Nada que sostener con fuerza. Este momento es suficiente, tal como es, sin cambios, sin ajustes. Puedes quedarte aquí un poco más, escuchando, descansando, dejando que la mente se acomode solita, sin buscar respuestas, sin esperar nada en especial. El mar sigue ahí, haciendo lo que siempre ha hecho. Recordarte con paciencia que no todo necesita ser resuelto para descansar. Siente las olas. Siente la brisa. Descansa.